Non posso urlare non sapete ragazzi buongiorno non posso urlare fino alle nove e mezza la famiglia che il dorme potrebbe Strappare violentemente le palle quindi meglio stare sempre molto attenti Oh questo mi spara oh Ma non mi spara Ma io non capisco Figlio di Oh mi stavo sparando Se non posso cadere Non sono capace Calma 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 Non posso averlo messato Così non posso Averlo messato due volte Sono una merda raga Sono una merda Sono una merda raga sono una merda Allora Non ho messo Figlio di puttana Sorry my friend 60 60 HP 6 HP Puttana bastarda Thank you my friend Thank you Have a nice day GG Bye bye Porco diaz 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 10 di vita Porco diaz 10 di vita Porco diaz E lo vado a lisciare Che è fermo Ce l'ho Se No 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 devo No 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 Nooo No! Noo raga no! No Si però figa non si può fare però non si può fare nulla in questo gioco No vabbè dai No vabbè dai Ma cos'è? Ma perchè? Ma perchè? Ti amo! Ti amo! Ti amo! Ti amo!